lo feminisme se pensa també en occità. És ur de s'emparar del subjecte per s'apropriar lo concepte d'egalitat entre los homes e las femmes. Dintras sul camí del feminisme qui vos va enriquesir a cada pas. Vos convidam a suscar lo monde, suscar la societat e suscar sus vos. És un camí a l'encop personal e a l'encop col·lectiu. Son pas que los primers passes, mas són de nocions fondamentals per se familiarizar amb el principi d'equitat e comprendre que s'hi lluita dins una societat que produís de discriminacions. Aquest llibre vos embarque et vos accompagne sus un camí que vos vendrà familier, s'és pas ja lo cas, et on te podràs entrar en a vostre ròdol així domè. Hi traparès des conceptes vulgarisats et accessibles, des xifres et des estudis que vos podez apiejar dessus per vacin a venido mai just. Lo viure a mas, lo partatge, lo metissatge et la d'ouverture d'esperit fan partie de l'ADN occità.